Jan lagi, biar api lu tibo labah banyak ka cotok e pungguang buruaknyo. Mati lo liak, amuah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kuntu iduik api. Hiduiklah. Kan iduik, eh. Iduiklah. Allah perhatiin. Oh, ini dia, Cik. Ayo, Cik. Wah, hujan marak juga pulang. Kami yang makan, oi, pacik tu pirang. Eh, yalah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Oi, Pucang. Eh, sorry, sorry, Mak Neng. Alah. Wah, ang mangas ko. Oke. Mangko tak tahu deh. Eh, kau sisi lah bunyian kau, Mak Leng. Ungkes kawan. Ndak mangaruh tu, banyak ungkes dia. Ayo, tolong lah sekali-kali, eh. Mangati jolan lagi. Jadi pesan, kau suruh malam nyambi pulang, nyambi baranti, kau tapi hujan hari ya. Eh, kau bro. Angin dingin lah, apa? Ah, duduk lah, lah, itu ya, Pia. Lah, duduk aja. Baru je, Escobar di jalan ni lah. Antah je lah, lah. Aden je ni, suara mak pengaruhnya, apa, kayak ni. Aden nian padi. Nyabi, itu cabian. Cuba tanyo preman tu orang. Oi, assalamualaikum, Pu Escobar tu. Baik. Waalaikumsalam, Pu ni. Bima, eh, base camp patang lah, elok tu. Tapi bapindahan. Yang base camp baru nah. Yang baru alun tapi salasai lai. Eh, anak awi pantak kama aja tu, sobok. Manjek pinang dak? Be, eh, bawa piaman, bro. Bilo ngumpul Escobar. Tah, yu jan ka ujan, eh, tahu, eh. Kalau bisuak ngumpul, ah. Antah Indonesia itu hujan. Ayo jo, oh iyo, tapi tadi awak nyabik lagi lah jam 6. Ko bawang tu apo siko, eh? Oh, itu jan tanyo-tanyo. Kecek ibu tu nyang, eh. Bawang, eh, lulu nye. Ubek panyakik apo nyang, eh? Panyakik asma nye. Wih, mati aku, eh. Abi amuah nye, eh. Litak tau, eh. Litak tu makan apo lagi kan? Eh, pulang sekolah, sudah mangaruh. Nasi udah ado nan, eh. Tu mak preman tigo, mak, pami sinan nye. Nasi, nasi wak minta, eh. Kalian nak bamodal bana lah, nah, bisuak bawa nasi. Lupo nasi. Ko bawang lah, mak, makan, eh, wah. Iyalah, lah, mati yang kau lai. Masak mi dan beko malah, ya lah. Eh, lah. Kau nak masak mi, kau. Ado patang mimpi dan mak dia. Pun piang. Mimpi basobok cewek kamek. Yo, bana? Iyo. Di ma? Batinju arek gara ceweknyo kali. Ah, tu Mak Leng agiah awak minum tapo banyak. Tu Mak Leng bali HP baru tu, Mak Leng. Di Japang bali e. Tu, iyo, bulat-bulatan awak masuak kan sama. Sia namo cewek tu? California. Oi, di ma tingga e? Buliah antar awak ka isuak lah. Ah, bisa tu nye. Pang paralu, minta tando awak li. Ha, itu paralu. Nah, ha, itu yang katuju. Lah, ini tu hari lah kan lah mulai tadu ah. Ado nyabik tu kambiang, kau nak sabik tu nak mati kambiang ado. Ah. Mana yang malik? Ah, yo, Mak Leng. Lah. Tu yo nak amak namo re. Lah. Sia namo amak, Mak Leng? Eh, amak Mak Leng ah, jan tanyo lai. Ayah dah ndak? Ajang lai. Oh lah. Lah. Baik, pi lah Mak Leng tadi. Deh, lelok deh. Eh. Nah, oi, pi lai. Ayo lai. Eh, ah, bos. Ah, Mak Leng main bawah. Ile, pi lai. Sompa di mata, eh. Eh, lah, pe, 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 pe. Eh, sompa, ku tinggal ya. Pajama ngago, eh. Tolong sentak duo kali lu. Nah, sentak duo lah. Oh, nde santiang mangago, sa dibawa su, eh. Elok deh. Yo, mari. Licin ni, mati Mak Leng. Iyo, licin, putuih tarompa, Mak Leng. Waduh, teh kajo-kajoan. Udah, lah surang lo, lah pulang lo, Mak Leng. Ni kamih lu. Tu pintu, ha, pintu otomatis. Oh, bisa lagi kiri, kiri. Oh, kiri. Alah. Di atas lai. Oh, ado yang tinggal. Baliak buah. Kunci lai, pulang, pulang, pulang. Gilo sanjo ni. Capek lah, masak padi, eh. Kau nak pi cewek, eh. Bilang penderitaan, ah. Mati tu payah, eh. Tu tuka jo yang mahal, eh. Tu second. Oke guys, sekian video dari kami ya. Kami dari Komedi Stiet, yaitu komedi anak Pasaman. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe juga channel Bang Adi nanti ya. Nanti Bang Adi tulis di bawah ini ya. Nah, oke, see you next to video. Bye bye. Yeah. Jangan lupa komen and subscribe.